Na crtea taro Hakaj taro bešipase thana regulišimi tani procedura taro te preselinen pe o bešipase thana numa nesave khera, taj našti on ikerena pe ki nesavi lokacija, ako odova nae bašo bešipasko than. Phenela pe odova bašo hem romane bešipase thana ko Ministrojemi taro građevinarstvo, saobraćaj te infrastruktura. Kotar akava ministarstvo phenena kaj jekh kotor taro nacrti taro Hakaj nae samo ko akala bešipase thana, nego hem bašo sa o khera numa bešipase thana kola tane na legalno, a odoja phuv koristini pe bizo nisavo Hakaj. A isi sar so phenena premalo Hakaj sebepija te odola bešipaske thana mora te aven tane dži ki relokacija. Kotar o ministrojemi phenena kaj ki strategija bašo pošukaripe taro than e Romengoro lilja pe opšto principi kaj romane bešipase thana ačhaven tane ko ple lokacije, hem odova em but bešipase thana kola ko odola thana pobut taro 50 berš. Kana odova šaj te ovel. A ko Media Centri ko Niši odikerdili pres konferencija sebepi tari prezentacija taro resoko taro proekti Lokalni mediji za prava Roma, kote phenel pe kaj o proekti isi ole bašo cilj te prekalo lokalno medije kerol pošukar informišipe Romengoro, sar te dol pe bizo saja HKS-o ažutipe, kova dena organizacija kotaro civilno amalipe, numa hem na romane populacije, kotaro problemija kola o Roma isi ko lokalno bešipase thana. Akava proekti finanski podikerđa tano donatori Civil Rights Defenders. Kedini pe telal o anav o novinarija na peren tane ko laj, startuinđa ko 7 sahati e rat ko Niši, anglal e manušengo teatri, a ovela hem ko avera forija ki Srbija, hem odova ko Novi Sad, Kragujevac taj Vranje. Anglal e manušengo teatri ko Niši kininđa pe dži ko 150 manuša, kola kerena tane protesti so ministri taro arakipe Bratislav Gašić panda nae tano menjimo. Kotaro 1-to januari avere beršeste dži ko 31-to decembri javno medijske servisija poharica ka keren pe finansiripe kotaro budžeti tari Srbija, a hem kotari taksa koja ka ovel 150 dinarija, a koja ka ovel tani pokimi prekalo računi baši struja. So kerela učo niveli kotaro pokinipe kotari taksa, phenđa pe akale HKJ-a, a kotaro ko parlamenti ka kerol lafi ki bešutni koja startuinol taha. Sar so phenen tano meteorologija, taha ko sabaj sveže podžigde magla hem mrazo, a prekalo dive adžikeri pe tato vakti. Sabutne temperature taro -4 dži ko 4, maksimalno taro 8 dži ko 14 stepenija. Šunđen nevi pe pi Romani čhib. Oven saste.